De la naturaleza a la arquitectura, lujosa casa mediterránea con un diseño ecológico de alta gama. En el mundo de la vivienda residencial de lujo, la tendencia hacia la armonía entre el lujo y la sostenibilidad ha dado lugar a una nueva categoría de diseño arquitectónico. Un claro ejemplo de esta evolución es una lujosa casa mediterránea que combina un diseño ecológico de alta gama con una estética arquitectónica exquisita. Esta residencia extraordinaria no solo ofrece un estilo de vida opulento, sino que también simboliza cómo la naturaleza puede integrarse perfectamente con la arquitectura para crear espacios que encarnan la elegancia, la comodidad y la responsabilidad ambiental. En el corazón de esta obra maestra mediterránea se encuentra su compromiso con los principios del diseño biofílico. Esta filosofía prioriza la integración de la naturaleza en los espacios construidos, algo que esta casa adopta plenamente. Imagina entrar en un santuario donde el interior y el exterior se funden en perfecta armonía, gracias a amplias fachadas de cristal, plantas interiores exuberantes y elementos acuáticos estratégicamente ubicados que invitan a la tranquilidad y la paz. La esencia del diseño mediterráneo, caracterizada por un enfoque minimalista, convierte cada habitación en un refugio sereno. Esto se logra mediante el uso de materiales locales, como piedra robusta, madera recuperada y azulejos de terracota hechos a mano, que rinden homenaje a la tierra y sus recursos. El espíritu de esta casa mediterránea de lujo va más allá de sus muros, extendiéndose hacia impresionantes zonas exteriores diseñadas para el entretenimiento. Estos espacios ofrecen un estilo de vida opulento pero sostenible, con cocinas gourmet equipadas con electrodomésticos de última generación que minimizan el consumo energético. Los jardines mediterráneos que rodean la propiedad están diseñados para prosperar con un uso mínimo de agua, reflejando una actitud responsable ante el clima de la región. A esto se suman muebles exteriores resistentes a la intemperie, pensados para durar todas las estaciones, y sistemas de iluminación inteligente que iluminan los espacios de manera eficiente. En el interior, la casa es una verdadera exhibición de lujo moderno, combinado de forma ingeniosa con elementos ecológicos. Se han utilizado materiales sostenibles en todos los rincones, desde suelos de bambú hasta grifería fabricada con metales reciclados, asegurando que cada detalle arquitectónico sea tan respetuoso con el medio ambiente como visualmente atractivo. La incorporación de soluciones de almacenamiento automatizadas mejora la funcionalidad del hogar, permitiendo una organización fluida y discreta. Los detalles arquitectónicos a medida maximizan la luz y el espacio, manteniendo una elegancia atemporal. Las ventanas y tragaluces diseñados especialmente inundan el interior de luz natural, reduciendo la necesidad de iluminación artificial y generando una conexión etérea con el entorno.
Esta casa mediterránea no es solo un lugar para vivir, es una declaración de estilo de vida que coloca la sostenibilidad al mismo nivel que el lujo. Te invita a experimentar una forma de vida que es tan respetuosa con el planeta como gratificante para el alma. Ya sea que te atraiga el minimalismo mediterráneo, los interiores ecológicos o los paraísos exteriores exuberantes, este diseño representa el futuro de la vida sofisticada y sostenible. Eleva tu estilo de vida con un hogar que no solo cumple tus aspiraciones, sino que también cuida del planeta, creando un santuario donde el arte de vivir se perfecciona y el bienestar de la tierra se celebra.